Jadi kawan-kawan, sebelum menjalankan kegiatan pembibitan ini, perlu kita siapkan 50 ekor induk betina dan 10 ekor induk jantan, kandang semi intensif, kandang tembak bertelurnya, mesin penetasan, kandang brooding, dan kandang pembesaran. Untuk kandang semi intensif ini, kawan-kawan bisa searching untuk lebih jelasnya lagi. Untuk kandang bertelurnya bisa kawan-kawan lihat seperti punya saya. Untuk membuatnya tidak terlalu sulit, jadi dikerjakan sendiri aja pun bisa. Oke kawan-kawan, selanjutnya kita akan menganalisa berapa keuntungan yang kita peroleh dengan memelihara 60 ekor indukan ayam kampung. Dengan sistem intensif ini, maksimal perolehan telur sekitar 180 butir. Kita asumsikan saja yang kita dapatkan adalah 150 butir, maka dengan 50 ekor diperoleh 7.500 butir per tahun atau 625 butir per bulan. Jika kita menjual telur tersebut dengan harga 2.500, maka kita dapat 1.562.500. Untuk modal pakannya sendiri dengan vitaminnya sebesar 876.000, sehingga kita dapat keuntungan bersih sekitar 686.500. Jadi kawan-kawan, kenapa kita harus produksi telur sendiri? Kenapa kita tidak membeli telur saja untuk ditetaskan? Ya jawabannya karena saya berpikir jika dengan memproduksi telur sendiri, kita sudah bisa pastikan bahwasannya telur tersebut fertil dan bios yang dihasilkan akan memiliki kualitas yang bagus. Jadi meskipun keuntungan kita sedikit dari jualan telur, jika kita perhitungkan kita menjual telur, itu tidak mengapa kawan-kawan. Yang penting kita memperoleh telur yang fertil dan kualitas yang bagus, sehingga nantinya di saat pembesaran pun tidak menjadi kendala lagi. Jadi selanjutnya kawan-kawan, saat kita melanjutkan ke tahap penetasan telurnya, maka kita akan mampu meraup untung yang lebih besar lagi. Bahkan jika kita lanjutkan sampai tahap pembesaran, akan sangat lumayan besar lagi. Di sini saya akan coba jelaskan seperti apa hasilnya. Jadi kawan-kawan, di sini kalian bisa membaca berapa keuntungan yang bisa kita dapat. Untuk harga DOC pada saat ini berada di kisaran 7.000 sampai 8.000. Jadi kalau kita asumsikan 7.000 saja, kita bisa mendapatkan sekitar 4.375.000 rupiah. Dikurangi dengan modal pembelian telur dan biaya listrik, maka didapat keuntungan bersih sekitar 2.812.500.
total keuntungan dari telur dan DOC menjadi 3.499.000. Jika kita lanjutkan sampai dengan pembesaran, keuntungan yang bisa kita dapat sekitar 12 juta, sehingga totalnya bisa menjadi 15.499.000 rupiah. Seperti ini dulu yang bisa saya bagikan. Jika ada kata-kata yang salah, saya meminta maaf. Dan jangan lupa subscribe. Dan untuk video ini tolong di-share, like, dan di komen. Terima kasih.